Finally, tini hingke anaros painai ro sokpaika asuk din naising tongmani borobo batini bagui phaimaya tini se phaio kitabo hingke rignai sungui tongo mano kisa subamani bothai khai plan bothai ririkha bana bumul kuri jarkhe ririkha ta mase tangna hingke ba rignai tangna musungjak sugui tongkha bo hingke sungde hine bo tini sungmani hingke bothai bo omo haike khajing theke sungui rikha boto mokol nugya ba bumulok tagui mangla hinai go haino khajing theke sungui rikha da bothai bo koinai isa naithokna te hine bo kasta plan kisi sungna hine do bothai ro riawoi hingke mo haike naithokya hinai no tia system ke bothai rikha ta bumul kuri phano getabo hingke dugano phaijak go serai koti jana musungjagoi tongkha tamsanai hine ma sungui tongo bo hingke abo bagane koti nagana hine phaimani getabo hingke ang mai sungui tongo ang tamoi songna rokno phunuknai tabo phurungni mai song tongta tabo hingke next day tini khe iko ang tabono no phunuknai batima gura jar miya phuru bazar thangmani batima gura manene paito ge miya to mui tongo hini songsalia ge frisori tongkha gobono tini khe songkada mode malo saimiya berma bo kupriya bermari mane masani mute kisang tongsi de moso bo pheka go siri so ang moso gura khalaina selijak moso kathangna ge pheka go riwata ke mal khangke to sai mangla amno buti karan ke hoise be masongnai buti nare gyawoi ke thokbai bosa do thokbai soincha khangke bo thogo gang thokbai songlia bermarui moi borok songkata tabo khe ma khe batima sayaba bo batima jakhangke bosang motok jago hino obagaine muya tubuinai muya swnamui tongo bo ta muya tubui swnamna rokno bo phurungnai kisa do iko muya bo kolok kolok naidi sekang nangke muya ditong ma o jago hini mase muya kore ongkhoya naijakin saudo tini thangi nai ma khaise kolok kolok kise mani risi dewa sebe ti phaibe kolok marokno muya hingke basket thokjago gambo bazani ro paito bujagli muya phuruba nogo muya tongo hini nai nogo naijana hini tubliya keba nogo tini nai khangke no mani rikha kolok marokhe hingke ko mani khum age hingke khum bokna phurungke khum maya do tabo hingke bose bogoi kulpailia khum bogar bar suka kobangma kheno o jaga bo yang kheno snajak yate kisa nokhola bwskangni o jaga nisim sinajago khum kitab khang norokno phunukana mani khakulu ro bogar bari tongkha gede start ko kotoma ke tangai mari kha pura taklai no khakulu ke mane bole bangkha omo hingke goani moi pharai tei kaisa jaga no jaga seine bole rifemani tei kaisa jaga ke moi kosoi ro akorok ma tongo jaga o hingke bujago hine o jaga tubiri phaikata hingke omo hingke manai ro wati phaine teisa goi phaika bosai phaika hingke omo hingke mani plan che eseliyo obangino nogo rang rok sodung tongkhana mani plan rok goni am bagoi hamyani bagoi tormayani bagoi rang phayam toha geyangka ani sosa phonoknai naroknani sosa thaijak khagose langkha nogoma sosa sikon ke sio amo khola packet paimani ba saimaya packet ongke se nai paimano ose sikon ke se thai sikon phana amsuk sikon nongnai hinsong mani ado soba se sikon jat sosa hebno kokuroi ole thaini thaijak khagisa kha thaitam bisingo tai thaini tongko angke moi kuthung ro hingke ang saimaya phono khalaina musungo haino naithok jago ta moi kuthung ro khalai thaijak nukhangke nang aske hamjago tabo khe tukui paidrop tabo no yango khe buha busa lekha pori hini anglai tonglai buslake porina soya buha ke poriya hini jol jagoi tongo kisa pano lekha pori rimai aske soita nongo agi to pano kisa pano pori do tabo kisa pano porina solia Korea ke kun ane muine gana mui kham kana kitab khe tamo tong norokno phunukana to hotni mui song dong to song paida kitab kese song dong moi
Kita keluar naik kan? Ini dah. Ya, baru pojong tu bahan. Tu keraman. Yang di sini. Sini. Kita oke. Berapa sapori lagi tu ni? Berapa kita phone kan? Kami pergi. Oi kalau ani baba ke? Nung lekha porikha pa? Lekha porikha? Hah? Lekha porya. Tani porya? Hong ka ade. Tani porya? Porya. Taman porya? Ades do. Oke baru ke porya. Na sodes. Bongya.